Yie laengz zingh bun taux mbuo naaiv deix muoz-doic, naaiv bun naaiv caux jienv mbuo สมาคม nyei mienh caux jienv naaiv waanv, caux jienv wuov siouc ziex mbuo, wuov fu'zeqv mbuo, wuov duqv laengz zingh bun taux mbuo daaih guangc gong daaih wuom, nyic daaih aengx laengz zingh taux bun mbuo yietc zuangx mbuo mienh muoz, wuov guangc jienv gong daaih ih hnoi, wuov duqv daaih naaiv nduov nyiemc guoqv bun duqv deix nyaanh daaih, wuov ih hnoi bun taux mbuo, wuov yietc zungv mbuo Iu-Mienh nyei zuqc wuom yiem bieqc naaiv สัญญบุรี nyei muoz-doic oc, yaac laengz zingh nduov camv nyei, mbuo yiem naaiv yaac daaih laengz zingh mbuo yietc zungv. Liuz, aengx jiex daaih duqv laengz zingh taux naaiv mbuo Iu-Mienh, mbuo yiem zinh ndaangc juangc jienv oc, deic-bung yiem. Liuz ih zanc daaih nduov bun nzaanx daaih mingh go, jiex mingh liuz zongc zeiv hnamv jienv doic nyei, zongc zeiv mv gaengh guangc. Liuz mingh taux Meiv Guoqv, liuz zongc zeiv nduov maaih wuom hnyouv wuov, yie laengz zingh bun taux mbuo naaiv deix muoz-doic, naaiv bun naaiv caux jienv mbuo สมาคม nyei mienh caux jienv naaiv waanv, caux jienv wuov, ninh maaih mbuox, maaih zungv naaiv 51 buonc orqc, zuqc naaiv liemh mangc gaax haaix dauh daaih se duqv mbuox orqc, se mbuo yietc hiuv duqv gorngv daaih nzunc mv nzunc. Da'yietv dauh San Ziuh orqc. Fangx nor. Da'nyeic dauh Zinh. Da'faam dauh Wuonh Mbiauz. Da'feix dauh Jouh Ziuh. Dauh Jouh Fuqv. Da'luoqc dauh Ceng Zanx. Da'cietv dauh Guei Dinh. Da'betv dauh Gauv Foux. Juov dauh Douz En. 10 dauh Anv Nyuonh. 11 dauh Dai Nyuonh. 12 dauh Wuonh Sienx. 13 Fuqv Cong. 14 Faam Tim. 15 Kaeqv Tim. 16 Fuqv Waac. 17 Meix Cong. 18 Guei Tim. 19 Jouh Hin. 20 Guei Ninh. 21 Daanh Cing. 22 Suqc Guangv. 23 Fuqv Wangc. 24 Fuqv Cun. 25 Loz Engx. 26 Loz Sinx. 27 Fuqv Ziou, Fuqv Ziou fai? 28 Saan Fuqv. 29 Loz Fongc. 30 Pung Seng. 31 Kaeqv Weih. 32 Saeng Sien. 33 Kaeqv Zien. 34 doqc mv dauh nor. 35 Meix Linh. 36 Torqc Seng. 37, Gauv Faam. 31, Faam Linh. Faam Linh se njaaux gorngv dangh naaic. Naaiv 38 naaiv ninh mbuo fiev gorngv nzaangc mv nangc zuqc orqc, naaiv zinh daaih benx Faam Hinc orqc. Liuz 39 naaiv Feix Ninh orqc. Mv hiuv lorqc, maaih mv duqv haaix. 40, Dorn Seng. Dorn Seng daaih fai? 41, Wuonh Cing. Wuonh Cing ga'fongc liemh nyei dorn aqv. Yiem naaiv haaix nor fai? 42, Ceng En. Meih En saah? 43, Saan Guangv. 44, Faam Zou. 45, Ceng Baih. 46, Kaeqv Mengh. 48 naaiv, Gauv Zeqv. Ninh porv hapv tien maah. 49, Gauv Tim. Gauv Tim, nduqc aqv. Gauv Fing aqv, Gauv Fing. 51, Su En. Su En. Naaiv hneiv daaih Uv En. Deix daaih yietc zungv naaiv orqc, maaih naaiv 51 buonc orqc. Yietc deix nyaanh naaiv daaih hnangv jangx nor yietc zungv ninh mbuo daaih duqv doqc wuov nyanc liuz, daaih taux naaiv jiex mingh nyei gorx. Fuqv Cun, Fuqv Cun daaih. Lu Sinx. Feix Ninh. Feix Ninh. Gauv Zeqv. Lo Eng. Saan Guangv. Manh Nyuonh. Dorn Seng. Dorn Seng daaih. Faam Zou. Jiouv Fuqv. Jiouv Fuqv daaih hnangv daaih. Jiouv Fuqv daaih oc. Mv deix Sux Fuqv. Kaeqv Mengh. Zoux dorngc Sux Fuqv saah. Kaeqv Mengh daaih hnamv daaih oc. Ndiev laangz, daaih mangc Sux Fuqv hnangv maaih. Kaeqv Yienh. Daaih laengz Kaeqv, maaih nyei Kaeqv Yienh, laengz Kaeqv Zienh. Kaeqv Zienh. Zienh daaih hnamv daaih. Guei Linh. Guei Linh. Guei Linh, Guei Linh. Daanh Cing. Daaih mangc gaax Sux Fuqv, oix zanc Sux Fuqv maaih nor, deix Joux Fuqv mingh caux. Faam Hinc. Deix dorn daaih nyei haav ni. Wuonh Cing. Wuonh Cing. Wuonh Cing daaih. Wuonh Youz. Wuonh Cing, Jouh Hinc. Jouh Hinc. Jouh Hinc. Mbuo luangh ninh dorn daaih. Kaeqv Weic. Sux Guangv. Fuqv Waac. Torqc Sing. Torqc Sing daaih. Fuqv Wangc. Kaeqv Tim. Kaeqv Tim. An jienv naaiv oc, an jienv dongh naaiv heuc deix zorqv camv hnangv. Aengx bun ninh deix zorqv ga'yaauc lorqc. Gueic Tim. Ninh nyanc camv nyei nyungc. Ceng Zanc. Mv deix naaiv บริจาค nyei. Jouh Ziuh. Naaiv ih hnoi yie mbuo nduov wuov wuom yiemx ndortv naaiv hoc se daaih bangc taux naaiv da'yietv wuov ninh mbuo zornc nyaanh nyei mienh oc, ziqc zuiz mbuo. Liuz naaiv da'yietv se maaih yie mbuo mv bung สมาคม yienx jauv yienx loc yienx duqv daaih. Liuz aengx da'nyeic se mingh taux haav ka'bangc yie mbuo nyei fun nduov wuov butv-nernh mbuo, feix sengx gueiv mbuo, aengx caux haaix nyungc nor, deix naaic zuotc mv duqv gorngv aqv, mv baac laengz zingh mbuo camv-camv nyei zuotc mv duqv nzengc mbuox aqv. Liuz se daaih ka'bangc mbuo deix yiem haav bung i buo biei dauh, se daaih nduov wuov korv-lienh daaih yietc fatv yietc pai duqv nduqc norm jiu hnangv. Liuz mbuo yaac dangx mv guangc mbuo yiem naaiv lungh deic-bung ndortv naanc mienh. Ndortv naanc mv dimv jiex aengx zuqc wuom yiemx, mbuo mv baac mv guangc, se daaih laengz zingh mbuo aengx yiem haav luonh mbuo ziex dauh nyei fun-faqv nduov wuov aengx haih mingh yienx duqv louc daaih. Se maaih deic-bung gorx-youz zuangx wuov zornc nyaanh nyei mienh oc, zuqc naamh mbuo zuangx zornc nyaanh nyei mienh, mbuo guangc jienv dorn guangc jienv jueiv yiem biauv mingh zornc. Maaih deix yaac guangc jienv die guangc jienv maa yiem biauv mbuo mingh zornc nyaanh daaih yaac zuqc daaih nzie yie mbuo ndortv naanc mienh. Gorqv laengz zingh mbuo camv-camv nyei yiem naaiv mingh hingv mbuo zornc duqv mbu'ziex mbuo lorz daaih bun ninh mbuo ndortv naanc mienh caux jienv mbuo nongc mv baac ndau wuov mbuo yaac mv duqv faix hnyouv dingh hnoi gorqv maaih wuov fuqv maaih loqc maaih ndau wuov zeqc-buonc. Yietv daaih zeqc-buonc mbuo yaac duqv, nyic daaih buoz loqc mbuo bun yaac mv nzengc. Dingh hnoi gorqv aengx maaih nzuonx daaih bun mbuo yaac faam daaih mbuo nyei gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv yaac daaih zuotc jienv mbuo hnangv mbuo nor daaih yiem naaiv mingh yaac daaih zuqc ndau wuov nzie jienv mienh, nzie jienv gorx, nzie jienv youz mingh. Se ndau wuov bun ninh mbuo nzie liuz mbuo mv baac mbuo mingh lorz yaac daaih aengx duqv camv-camv nyei oc. Bun ninh cuotv yaac zaaih buoz mingh waac jienv jiem mingh, zorqv jienv jiem nzuonx, mbiaauc buoz nanv jienv nyaanh nzuonx oc. Ndau wuov mv haih gorngv hnyouv camv, gorngv deix mbuoqc naaiv hnangv ndau wuov laengz zingh zuangx i bung สมาคม mv bung nyei yienc daaih lomh nzoih ndortv naanc mienh mbuo yiem wuov bung se daaih maaih butv-nyuonh mbuo, mbuo ziex dauh aengx maaih bung สมาคม ziex dauh bun duqv nyaanh yie mbuo daaih duqv nyei oc. Naaiv yie mbuo yietc dauh duqv naaiv 2,900,000. Gorqv daaih wuov duqv camv nyei, daaih laengz zingh oc. San Ziuh. San Ziuh deix nyei haaix loh? Laengz zingh lorqc. Fuqv Zinh. O, ih hnoi naaiv yie mbuo se gorngv wuov daaih naaiv zorqv mbuo mienh muoz nyei nyaanh daaih mv haih la'kuqv oc, mv haih la'kuqv mbuo mienh muoz ziex dauh gapv duqv nyaanh daaih bun mbuo, daaih mv haih la'kuqv mbuo en zingh, daaih mv haih la'kuqv mv bung i bung nyei en zingh. Maaih mbuo cingx daaih bun duqv nyaanh mbuo ndortv naanc mienh yiem naaiv wuom yiem, haih la'kuqv oc. Se yaac daaih mv haih gorngv hnyouv lorqc nduov, laengz zingh camv-camv nyei mbuo, bun mbuo dingh hnoi aengx zornc duqv jiem zornc duqv nyaanh. Mingh gaux duqv camv jiex, mbuo nzie duqv yie mbuo, daaih mv haih la'kuqv mbuo en zingh. Yaac mv haih gorngv, zuotc mv gorngv mbuo mienh muoz nyei mbuox. Cingx daaih laengz zingh camv, camv nyei mbuo, daaih hnoi se bun ninh dauh njien-youh baengh orn, bun ninh maiv zei maiv naanc daaih kuonx mbuo, zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac ziouc zoux saeng-eix hnyouv yaac bun ninh duqv camv, hnyouv hnamv taux haaix duqv taux haaix, bun mbuo dauh baengh orn oc. Laengz zingh camv oc. Mbuo i bung, mv bung gorqv daaih mv haih longc, laengz zingh dauh. Gueiv Dinh. Ceng En. Soux Fuqv. Dangh mbuox jangx mv maaih mbuox oc. Yie mangc gaax muoz. Orqc, mbuo yietc zungv daaih duqv zipv Lewi nyaanh yiem Meiv Guoqv orqc. Yie mbuo yiem Meiv Guoqv สมาคม Iu-Mienh, mbuo yietc zungv wuov gu'nyuonh caux jienv gauv naaic, caux jienv wuonh ei, zoux dengv jeiv สมาคม lorz duqv wuov tengx tov duqv ninh mbuo muoz-doic bun duqv nyaanh daaih bun taux yie mbuo yiem bung wuov luoqc wuom yiem nyei mienh, tengx bun njiec yie mbuo สมาคม Iu-Mienh yiem naaiv ไชยบุรี yie mbuo ประสานงาน nyei mienh maaih jienv ndau bun ninh mbuo se Ih hnoi mbuo caux jienv wuonh yangh, caux jienv yie mbuo wuov ndau ceng zanc oc. Liuz yie mbuo ih hnoi duqv daaih naaiv bun zorqv mbuo nyaanh daaih bun njiec naaiv bun ninh mbuo yietc zungv ndau wuov wuom yiemx nyei mienh, ndortv naanc nyei mienh, mbuo se korv-lienh taux daaih bun taux ninh mbuo yietc zungv ndau wuov duqv zipv duqv laengz fingx fuqv, duqv laengz fingx longc, yie laengz zingh mbuo hmuangv bung oc, bun ninh ndau wuov ih hnoi bun daaih yietc norm, hoz hnoi cui nzuonx 10 norm, bun daaih yietc waanc, hoz hnoi cui nzuonx 10 waanc baeqv waanc, bun daaih 1000, hoz hnoi cui nzuonx 10000 baeqv cin, bun daaih 1 laanv cui nzuonx bun mbuo 10 laanv baeqv laanv, bun daaih yietc duqv, hoz hnoi cui nzuonx 10 duqv baeqv duqv bun mbuo, bun ninh dauh dauh cing-gitv gorx-gorx baengh orn, ndau wuov maaih fu'jueiv bun ninh yauh yuoqc yauh suonc, domh mienh diex maac tong ninh, siou wuov loz nyienc cui nzuonx siou nyienc jangx zaangv, siang-sen bux laauv ndongc muotc dangh saeng hnangv suiv dangh liouh, maaih cai maaih doix, ziouc naamh duqv naamh, ziouc nyouz duqv nyouz, ziouc kuaa duqv kuaa, ziouc dorv duqv dorv, tongx ninh jiex nyaanh buoqc mouz cing en. Mv maaih cai maiv doix, ziouc nzuonx fungx bueix mienh njang, bueix mienh uv kuv cai kuv doix, ziouc naamh duqv naamh, ziouc nyouz duqv nyouz, wuov siouc nyienc jangx zaangv, wuov fun-faqv cui nzuonx, naamh mienh cui nzuonx, faam cing nzueic fangx doqc sou duqv zieqv nzaangc haih, nyouz mienh cui nzuonx jiem yiem nzueic fangx doqc sou duqv zieqv nzaangc haih, seng jien duqv seng doz nzoih, nunc kuaan nunc dorv huaax gorn zueiz singx huaax yinc dunh yunh, cui nzuonx ziouc guaav zinh mienh, bun nzuonx hlo hnoi ziouc nzuonx, bun ninh ndau wuov cai doix dunh yunh, ndongc muotc dangh saeng hnangv suiv dangh liouh, mbuo maiv buoqc bung, bun ninh dauh dauh cing-gitv. Yie aengx tov laengz zingh bun taux mbuo yiem naaiv wuom yiemx zuqc deix, mbuo ih hnyangx wuom duqv yiemx zuqc mingh, liuz norm naanc zingh se gan wuom nzueic suiv dorngx liouh, wuon daaih mv taux baengc daaih mv nyie, yietc fei zih sic, mv wuon nduotc baengc wuom torngx mingh, hlo hnoi jiex liuz norm naanc zingh, jiex liuz bun ninh duqv baengh orn, hlo hnoi zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc, saeng-eix wangc maaiz maaic hingh, jaa zoih maaic nzanc, yaac zoih nzuonx tim, bun ninh wuov zornc jiem yaac duqv zornc nyaanh yaac ziouc, saeng-eix yaac wangc maaiz maaic yaac hingh, jaa zoih maaic nzanc, yaac zoih nzuonx tim, dauh dauh duqv fuqv, dauh dauh duqv longc, dauh dauh ndau wuov baengh orn oc. Laengz zingh camv-camv mbuo yietc zungv, laengz zingh camv. Naaiv yangh tov gorngv deix dien naaiv oc, wuov diuv nyaanh naaiv benx hnangv naaiv oc, hnangv wuov mbuo daaih zorqv duqv cuotv wuov, daaih yietc บ้านเดียว naaiv se daaih tiuv naaiv se aengx gorngv duqv camv oc. Naaiv ninh mbuo ธนาคาร weic daaih mv bun zorqv cuotv liuz, naaiv tiuv ตามธนาคาร wuov oc, ninh daaih duqv ตามธนาคาร hnangv. Duqv naaiv nyei wuov 6 แสน lengh aqv. ตามธนาคาร naaiv, mbuo tiuv zorqv cuotv tiuv ga'nyiec naaic duqv 6 ล้าน lengh oc. Naaiv janx mbuo daaih mv bun zorqv cuotv liuz, gorx-youz naaic aqv, mbuo daaih oix zuqc gorngv ตาม hnangv naaic. Ih dangh ninh mbuo yaac gorngv, ov, nzeix mbuo naaiv สมาคม naaiv haih nyanc nyaanh hnangv nor fai nyungc. Naaiv se gorngv mbuox ndau wuov gorx-youz hnangv naaic oc. Naaiv maaih yietc zungv naaiv bun nzengc wuov deix wuov 43 dauh mienh yaac ih zanc naaiv aengx zengc hietc dauh ninh mbuo gamh nziex COVID daaih, mv deix ih hnoi maaih COVID bieqc yie mbuo สิงห์บุรี naaiv, daaih maaih deix, maaih hietc dauh mv gaengh daaih zorqv naaiv hietv jienv naaiv หัวหน้าสมาคม nyei biauv. Dangh mienh mbuox haaix dauh wuov ninh mbuo daaih mbuox ninh mbuo yietc dauh yietc dauh daaih zorqv longc mv deix aqv. Naaic se hnangv nor, tov laengz zingh.